Namazda vurdular, evlerinde vurdular, hastanede vurdular. Orayı boşaltın, buraya geçin dediler. Yolda giderken vurdular. Ya Rabbi, mazlumların dünyasında kıyamet koparken zalimlerin yastığına rahatlık verme Allah'ım. Zalimleri zelil, mazlumları aziz eyle Allah'ım. Ya Rabbi, gökteki meleklerini, Bedir ve Çanakkale'de gönderdiğin manevi ordularını, ebabil kuşlarını, tüm şehidi şühedayı Filistin'e yardıma gönder Allah'ım. Ya Rabbi, zafer sendendir, yardım sendendir, izzet ve kuvvet sendendir. Allah'ım, imdatlarına yetiş ya Rabbi. Amin.